Il y a des chansons françaises qui résonnent comme des souvenirs d'été, des airs légers, insouciants, que nos grands-parents fredonnaient dans les cuisines ou sur les balcons parisiens. Mais derrière certaines de ces mélodies enjouées se cache une vérité plus sombre. Une vérité que le temps a effacée. Ce soir, nous redonnons vie à des tubes oubliés, des chansons autrefois chantées dans les bistrots, diffusées sur les postes radio des années 60, 70, 80. Des morceaux qui semblaient célébrer la joie, mais qui, en réalité, étaient des cris étouffés, des adieux déguisés en sourires. Nous allons explorer les histoires tragiques derrière les artistes oubliés de la chanson française, des destins brisés, des vies écourtées, des âmes marquées par la solitude, la folie ou l'injustice. Ces chansons ne sont pas seulement de la musique. Ce sont des testaments. Des messages lancés du fond du silence. Alors, préparez-vous. Car ce que vous allez entendre n'est pas qu'une mélodie. C'est un fantôme qui revient. Le fantôme de la pop française. Prenez cette chanson. Un tempo joyeux. Une voix claire, presque enfantine. Des cuivres brillants, une basse dansante. À première écoute, on croirait un hymne à la jeunesse, à l'amour, à la liberté. Et pourtant, si vous tendez l'oreille, il y a quelque chose. Une fissure dans la voix. Une hésitation dans le refrain. Comme si, derrière chaque note, se cachait un cri étouffé. Cette chanson, vous l'avez peut-être entendue dans un film, au fond d'un café, ou sur une vieille cassette trouvée dans un grenier. Elle s'appelle Tu danses sans moi, interprétée par Sylvain Delorme, une figure éphémère de la pop française des années 70. Un visage radieux, un sourire contagieux, promis à un avenir éclatant. Mais Sylvain n'a jamais vu son rêve se réaliser. Car quelques mois après la sortie de ce tube, alors que les radios reprenaient son refrain partout en France, il disparaissait. Officiellement, décédé d'un arrêt cardiaque. Officieusement, les proches parlent d'un homme rongé par la dépression, abandonné par sa maison de disques, trahi par ceux en qui il croyait. Et pire encore, personne n'a remarqué son absence. Pas de hommage. Pas d'article. Juste un silence. Comment un artiste capable de créer une telle lumière a-t-il pu sombrer dans les ténèbres sans que personne ne l'entende crier? C'est ce que nous allons découvrir maintenant. Parce que derrière chaque note de cette chanson, il y avait un homme qui dansait, tout seul. Les échos du passé. Remontons le temps. Paris, 1968. La ville bouillonne de révolte, d'espoir, de créativité. Et au milieu de ce chaos, une jeune femme monte sur scène dans un petit cabaret du quartier latin. Timide, les mains tremblantes, elle porte une robe trop grande, héritée de sa mère. Mais quand elle ouvre la bouche, le silence tombe. Son nom? Élodie Moreau. Son morceau? Je t'attendrai toujours, une ballade simple, presque naïve, où chaque parole semble extraite d'un journal intime. À l'époque, on disait d'elle qu'elle avait la voix d'un ange blessé. Orpheline à 14 ans, élevée par une tante indifférente, Élodie voyait dans la musique sa seule issue. Elle écrivait ses chansons dans des carnets usés, sous la lumière d'une ampoule nue. Mais sa vie bascule le jour où elle tombe amoureuse d'un producteur influent, un homme marié, manipulateur, qui lui promet la gloire, avant de la faire disparaître des studios. Quand Je t'attendrai toujours devient un succès modeste, relayé par quelques radios régionales, Élodie est déjà hospitalisée. Dépression sévère. Tentative de suicide. Et 3 mois plus tard, elle meurt dans un hôpital psychiatrique, à 27 ans. Le plus poignant? Les paroles de sa chanson, « Même si tu pars, même si tu mens, je t'attendrai, jusqu'à ce que mes yeux ne voient plus ». Personne n'a compris, à l'époque, qu'elle ne chantait pas pour un amant, mais pour une mère morte, pour un monde qu'il avait oublié. Aujourd'hui, on retrouve des lettres inédites,
des bandes magnétiques jamais publiées, des preuves que sa voix méritait bien plus qu'un 45 tours enterré dans une boîte aux archivina. Elle n'a jamais été entendue. Mais son écho, lui, refuse de mourir. Les douleurs inavouées. Maintenant, imaginez une chanson. Rythmée. Soleil. Plage. Amour d'été. Vous connaissez sûrement cet air, L'été sans toi, chanté par Marc Bélanger, le roi de la chanson estivale de 1983. Un tube instantané. Classé dans tous les palmarès. On le jouait dans les discothèques, sur les plages de Saint-Tropez, à la télévision. Marc apparaissait partout, souriant, bronzé, entouré de danseuses. Le rêve français incarné. Mais derrière ce masque, un enfer. Marc était gay, un secret soigneusement gardé dans une époque où l'homophobie gangrénait l'industrie musicale. Sa maison de disques l'avait forcé à simuler une relation avec une chanteuse populaire, pour sauver son image. Pire, il vivait une double vie, rejeté par sa famille, harcelé anonymement, et privé d'amour authentique. Et puis, un jour, après avoir enregistré L'été sans toi, une chanson sur la nostalgie d'un amour perdu, il disparaît. On le retrouve 2 semaines plus tard, dans un studio d'enregistrement désert, une lettre à la main. Je n'ai jamais eu d'été. Je n'ai jamais eu de toi. Il s'était suicidé à 34 ans. Le paradoxe? Cette chanson, qui semblait célébrer la légèreté, était en réalité un adieu. Un cri de solitude dans un monde qui refusait de voir qui il était vraiment. Et aujourd'hui, personne ne mentionne son nom. Ses disques ont été retirés. Sa photo effacée des compilations. Comme tant d'autres, Marc Bélanger est devenu un fantôme, mais sa voix, elle, continue de chanter sur les côtes méditerranéennes, sans que personne sache qu'elle pleure. Les mélodies du malheur. Notre dernière histoire commence dans les années 90. Une époque de synthétiseurs, de néons, de rêves numériques. Et pourtant, au cœur de cette modernité, une chanson surgit, Neige Noire, interprétée par Clara Vasseur, une artiste atypique, aux cheveux blancs malgré ses 28 ans, au regard hanté. La chanson est belle, glaciale, hypnotique. Une mélodie qui ressemble à une prière murmurée dans une cathédrale vide. Clara était une compositrice prodige, formée au conservatoire, mais rejetée par le système pour son style trop sombre, trop personnel. Elle finit par autoproduire son album dans un petit studio de province. Neige Noire parle d'un amour perdu dans un accident de voiture. Une tragédie personnelle? Oui. Mais pas celle qu'on croit. En réalité, Clara n'avait jamais eu de compagnon. La chanson parlait de son frère jumeau, décédé à 19 ans dans un incendie une nuit où elle dormait, et où elle n'a rien pu faire. Traumatisée, elle a transformé sa culpabilité en article. Mais le succès, lorsqu'il est arrivé, a été brutal. Les médias se sont moqués de son look, de sa voix morbide. Un critique célèbre a dit « Elle chante comme une veuve sans mari ». 6 mois après la sortie de l'album, Clara s'est jetée du pont Mirabeau, lieu symbolique de la poésie française. Aujourd'hui, Neige Noire est parfois utilisée dans des publicités pour des parfums, sans que personne sache qu'elle fut composée dans les larmes d'une sœur en deuil. Le prix de la gloire? Parfois, c'est de devoir vendre son âme. Mais pour Clara, c'était déjà trop tard. Son âme, elle l'avait perdue bien avant. Au-delà des notes. Nous avons marché dans les ombres de ces artistes. Nous avons entendu leurs voix non pas comme des chansons, mais comme des confessions. Sylvain, Élodie, Marc, Clara, 4 noms parmi tant d'autres.
4 vies brisées par la solitude, l'incompréhension, la pression ou l'indifférence. Et pourtant, leurs chansons survivent. Peut-être parce que la douleur, lorsqu'elle est transfigurée en art, devient universelle. Peut-être parce que chaque fois que nous écoutons Tu danses sans moi, je t'attendrai toujours, L'été sans toi ou Neige noire, nous touchons quelque chose de vrai. De profondément humain. Mais il faut désormais écouter autrement. Avec respect. Avec empathie. Parce que derrière chaque refrain oublié, il y a un cœur qui battait. Un espoir qui s'est éteint. Une histoire qui mérite d'être racontée. Alors maintenant, je te pose la question. Connais-tu d'autres chansons françaises oubliées, dont le destin de l'artiste te bouleverse? Partage-les en commentaire. Ensemble, redonnons une voix à ceux que l'histoire a effacés. Et la prochaine fois que tu entends un vieux tube français, écoute attentivement. Tu pourrais entendre un adieu. Merci d'avoir écouté. Et merci à eux, d'avoir chanté. Si cette vidéo t'a touché, like, abonne-toi, et partage. Parce que certaines histoires ne doivent pas être oubliées.